Mwkhwi, nini mwnai kwkhwi tamo phailiya tini school o? Nwng pora da swrwng phaikha? Sir, ang swrwng phaikha phle, ang se nwng swngmani ang bebak sai mano. Dokhe ang nono ongkoni kok swngano, manya khe nwng orono achuk bacha ma khwlainai. Kok khe kaisa urao 50 ta thaichuk tongo. Aroni 10 ta sogwi nosto wng thangkhe koita tongnai? Dakti sadi. Sir, 10 ta urao koita thaichuk tong, ang buchi se manliya. 10 ta uraya, kaisa urao 50 ta thaichuk tongo, aroni 10 ta sogwi thangkha khe koita thaichuk tongnai? Kaham khe sadi tabuk, tabukno nwng saimaya khe oro achuk bacha ma khaichinai. Dakti sadi, dakti sadi, manya khe tabukno achuk bacha, dakti sadi. Koita thaichuk tongnai dakti sadi. Sir, ora kaisa 50 ta thaichuk tongkhalai, aroni 10 ta thaichuk sogwi thangkhalai, 10 tano kebo khebiya hwnkhe arono tongnai bwle. Sir, 50 tano tongnai aro, sir, 50 ta tongnai.